O le nei tai au. O le asu e malau tusi I le tusi o Tanielu ma le whengenga tuai. Daniel chapter 3. Tanielu lam ta upo tolu. Se tasi o tusi e masani ai I tātou. O lo I se vaenga o te toe fia wha ma lose ia te oe. I le nei tai au. Ia mono se fia lo moni mai lo whaanga o se tātou. Te mai a Fonoti. Ia mwhawhataia le tua tu salana wha amalo longa. Ia wha amalo fo ia te oele ta puai malo le whai te talo. Ia ua wa ia te le swinga wha amalo longa le tua. I lona soifua. Tani elu lona mata upo e tolu. Sifulu ma le wha. I le sifulu ma le valu. Peitai o le pakalafa atoa la valo ia ele tala e masani ai tātou. Pa pēnā ona whai sina wha amanatu I lo fina ngalo. Lo soifua ngā lua e misole nei vai tau ia ma le tātou au tū o le nei tausanga ia e tusai ma lo manatua. Se uma ia na whai tau lea fionga pa ia le tua ia ngā amata le sa ofisile e fie whai atu ia te oe I le nei tai au. O a fionga alo tātou lii. Ua whai atu ne puka nesa ua whape atu ia te I lātou sa tarakae me sa koe ma apteniko. Pese matua manatu ea to te le au ona I o tua. Ma o tau le ifo I le tupua auro na ufatuina. O le nei, a whai o saunia o tau. Pe a o tau la ngona le leo le pū, le whaaili, le kitara, le sapeka, le sanitary, le sume fono a toa mala au pese winga ese uma to te whaapa u maifo I le tupua ua ufaya. E le lei, ai a whai to te le ifo. E lafo ina o tau I le nā lava I tu aso I tutono le o ngā umu e mua ai le afi. O ai fo I se atua na te lawea ina o tau ai la upule. O tali mai sa taraka me sako ma apteniko o whapea mai le tupu ne pukane sae e lea o ngā o na matou tali atu I a te o I lene I mea. A whai o lea ua matou, ua mawhailo matou o tua, matou te au ona I ai, o na lavea I mai a te I mātou, ai le o ngā umu e mu ai le afi. Na te lavea ina mai lava I mātou, ai lau pule le tupu. Ai peitai, a le o lea, ia e si la fia e o e le tupue, mātou te le au ona I o watua, o le tupua auro foi, ua e whatuina, mātou te le ifo I ai. Nei tai au, ia pe ona ia I tātou le tātou au tū le nei tausanga. O e mana tua le tātou au tū le nei tausanga. Ai, ola? Ia malo, masinga ronga lua le nei tausanga. A lo mantua le tātou, le tātou au tū le nei tausanga. Pe ona whai atu le tātou, o le wheau po le theme o le nei tausanga, is evangelism. O tele teimi e pisi ai ia le ekalesia ia ngai tū whalpisinisi a ngalo ai le walauina o le ekalesia tō pito lava o na tuina mai e le tua. Nei la tai au te fia whaasoia te oise mata upo whaingoina whaapea e iloa le atua I o tātou whaingata. God is seen or God is known through our hardships. O le pelo vango whai atu e le te tai sao tātou ma whaingatai o tātou wolanga. A le sau mai whafo atu le ekalesia, e sau mai tonu lava le ekalesia. A le o le ngā o tonu lava o tātou a inga o wō mai e māsani. A le mea moni e whea ngai I tātou ma whaingatai. Tātou te whetai iai lava ma whawhita auli o le tātou wolanga. O ngā luenga o tātou whanau o tātou taito o lua, o mea uma lava e ongo mawhai o na o mai whainga tāmalu I tau ilo tātou o langa. Le whai e lau tātou matangata o le tua, ua ave tātou matangata e tapuai I le tua. Le talasa tātou whaitawina o lo tātou wa ai I tu ai ngā tapua I ngā ese, matangata tapuai ese, mātua ese. Pela mo whatu, when we say God, this is what we mean. O oe mātou te tapua I ai.
O oe sau ai le mana, o oe mātou te whalango iai, o oe te tau iai le tapua inga. O ke mi uma lava la tātou te whape atua i le tua po Iesu, o oe o le atua, o le winga ngā le tala, o le o i o le taunu unga, o le tātou tapua inga. E ao la foi ona mata ala mawhai te tātou, leanga e leo tangata uma e whaia mea ngā, e iloa tonu matali tonu moni i le atua moni i lea. Whakai ka inga o le tala, Pēwa pēo makala pēo lava lau kusi pa ia. Alu whātasi mā au ile mata upu e lua o le kusi lava le ngā. Tupu o Nebuchadnezzar whakai ka inga mā ngai a lava le mea lea. Classic example of this. King Nebuchadnezzar. Verse 47 of chapter 2. Whai mai, ona whai atu leo le tupu i atani elu. Ua whape atu. Listen to this. E moni o lo tō tua o le atua o atua ia. Male ali o tupu o le whaari fo i mea ua lilo. A wā o e mawhaia o na whaali o le nei mea sa lilo. Mai, e moni o lo tō tua o le atua o atua ia, ma le ali o tupu. O kala e whai o le tangata ua iloa le lei o le atua. E whōringa mai o tangata tapuai i le atua. E whōringa mai o tangata ua matua iloa matali tonu i le atua. A te loi, o le kele o mai e tātou i le o langa le nei. O le tasi ngai o mai piko sili o ngā. O le kasi ngai o mai kere ilo peke pole arke lea o lo wika ia, o le mako o wika ia, o le mai lea o le loto ngalo. Loto ngalo. E le whasa moe ka kole le menga le amnesia. You short memory. E kei loa ngai mea, a eo ngā ngai ua e le toe manatua. Au whaiako ngai ake oe le lei o Iesu, markakum ka sisili maa unga lo whaingi, e o kulwai aso le ko fisili aku, wa e le toe manatua. O ngisi la keime le mangkua onga loto ngalo, a le manatua ona ole le manatu mamafa. A le mea moia, e ye le maa ilea o le loto ngalo. A vai whako a uma ngei lava ile mata upu e lua, le whai unga mata upu e lua, o whai mai ia Nebuchadnezzar e moni o lo tau tupu o le tupu sili. E moni o lo tau atua o le atua o tupu. A eo mai ila makanga mka apulonga tolu whai mai, na whai a Nebuchadnezzar le tupu, o le tupua auro. Whako a uma ngei lava no tau tino i le atua o tani elu malato. A eo mai whai mai, ua whai a Nebuchadnezzar le tupua, ma le wha moe, ina ia wha pēnā o na tapua ia tangata o lona malo. O le ale mea moni le ali i, e le whainga tā i tangata o ngā tau tino le atua lea. Ai whainga tā i tangata o na tapua ia le atua lea. Mea ngā whaakso o la varau kala, e leo tangata uma e whai mai o le atua ia Iesu e loa Iesu. E leo tangata uma e o le lotu, ma tapua i ma whaia mea uma le lotu, la tau te loa Iesu, o lo tapua ia le atua, o le kuspa ia. E iai tangata umwhai on kau kingo e le ngutu matala, a o le o langa ma le talitonunga, e tutonu le lotu, e le o tusai. E ma ai lai kalanga muli ange whai ka maa loa walea, nga whai mai o le atua moni. Muli ane whai le tupua, a e o mai i, o matua ai whaafisa ngai, matua whaafea ngai ma le mea moni e te taona iai. Ole tuai ngā tangata tapua i fo i lea se i longa e manguia o ngā tapua i la ia le lea tua. Ua ngalo e anepukane se le manuia le ngai ai i. Le manguia, ua maua le tali o lona manao. Sa whakupu mai, sa whakupu pole a te ia. O le hale, longa manao, o le mite le mwhaiong whamtalaina. Le ala ua alo whangia le tua, o whamanguia le tua e ala mai atani enu, o ngā whamakala lea, saulo ma le tau tinonga, e moni la waro tua, le tua moni, o le tua tupu uma, la vea ma Nebuchadnezzar. A eo i, whai e Nebuchadnezzar, le tupua, e whai mātua, e kapua i ai tangata uma, malona mana onga, e kapua i ai mana uli i a lenga whai mai o la tua le tua moni. O lea, le whiau le tātia i le whanau o le tua, e sau le temi, ma o lo tato iai nei fo i lava, i le keimi e whape ngā onga iai le mana onga. O lai awhi mai lava le manga onga o le tua o le neila lo langi, o ai o satani, o lai ngā mai lava le mana onga o le pule o lo whangai, o ia mea uma le neila lo langi, a iai keimi e le koe ngā ai, o lai mana onga, ia ifo matua tutuli tangata uma, i le ingoa lea, o ai, le kia Apollo. Whether you believe it or not,
so saro, e leo iloa malama i tātou, menga whea koe, ia e iloa le leia fionga le tua. Asia, e le whawale ai oi. Ia mau ki ngoa o le Iesu o kuspaia, le Iesu ngai ke kakaloi. Ia mau ki ngoa o le atua o le tuspaia, le atua ngā e te tapua iai, le anga ngā whai e tangata yasola, ngā whai e nepukanesa, e ma whai fo ngā tupu ia tātou. O le kako whai atu o le atua e moni, whai atu o le atua e matau tia mama, whai a mea uma, ai ese le kupua ngai whau I lou lava lotu. Ese le atua ngai kapua iai, oe lava ia I lou o langa, na o le atua lava nana, langa ke iloa. Whaamangu ia mai le atua, fia le atua. Whaamangu ia mai le atua, fia le atua. Kele la kei me whaamangu ia mai le atua. We celebrate le manguia, ai ngalo ai, ngā whawhetai le atua. That's what happened here. Le ki ofe meka kuspaia, o le anga sala le loto whawhetai. O le masangi la keu siango, ngā le whakatkali manguia, after manguia, ai le ai ma se whawhetai. E kako manga ngā manguia, ai le kalia mea whainga tā. Let me tell you this, e le a vele whai oe ma keu siano, ma mea o le a asai oe ma whawhika au. E vai, koi kiki lava wheo lolo whangau a laulangi, I whangau a lau keu siano. A se a mea kupuna ngā mea, e le whainga tā I le a kuanga sui, God has us risen. He wants to show us something. He wants to teach us a lesson. But we need to trust God. Malanga pule au I me te tupu I o tātou o langa. Le mea mō ki mga whawa ai e tātou le nei tai au. O le tapua inga. O le tapua inga ngā whai I le popole ma le whewhi. O le tapua inga se e whai le atua se e fo le awala e whai ai. E ma whai fo ngā vele atua, ngā moni le atua, ai se le whainga o lau tapua inga. Ai se aonga sao le atua, pe a whapea se lau tapua inga. O mga whaiaka ke oe, e le au maia se sao lo tonga, e pule ai oe lau tapua inga e whai. E pule ai oe le whainga o lau tapua inga, le ai. Whawhenga I lora ngā me le atalea, ngā uloa I lau olia kokolo o me sako sa talaka ma piteniko, ea, e le kapu ai whapei o le tapua I le tōteli. Asia, langa e ese lo lato tua. Whawhenga I loa lato ese lo lato tua. Ngai loa lato le upo le tua, le upo le tua. Mau ki ngoa lava ngā o ingar ko kolu leo lea. Whamei le tula fono I ova. Aua nei whai mo o tau se tua ese I o luma. I exactly the same thing le wa challenge I. Wa lo I ina le a fionga pa ia a le tua. Whanau le tua o mea ngai whakaia I ma oe. Olea, e lo I tawina oe so you can compromise the word of God. How many times that we have compromised the word of God because we fear men. We fear the covenant body. Kau ke papole le pūlenga. E mwhai ang kupu I launga luenga, whai ang kupu lo ainga, whai ang kupu ko ainga poko, e mwhai ang tupu le whai ngā malo. E mwhai fo I ona tupu I se e kālesia. E mwhai le mga isau kapuai o ngā ke whia mga impress I le pūlenga le kālesia. E mwhai le mga whai mea uma o ngā o lau whewhe, nei mea ange o whasala inga oe, whasi ingu tua oe, ingo sia oe, pe kule oe malaunga luenga. E ongo kupu ia oe. O ise ngā lu, sau whaali me roka ia lesi la langa langa luenga. They celebrate the mele going on nei, the global pride or whatever, the gamers thing. E kau whai glora o message, au whenga ke iai. A ke o whai mai lo, e se la e. You know, compromise. Kere lo pulat whasa mo whikau o rea upa. O le mea ngā lue mai le li o laulangi e tātou. Nei a tātou alo whanga. Ia onge kako uska ia le upu a le tua. Mai lava le amatanga, e o mai le kemi ngai, o le mea lava lea la kam whae sakang ia compromise e tātou. Ia overstep e tātou. Ia le uska ia kako, le fionga pa ia a le tua. Kasi lava mea mga le tua e tātou. Ia usta ia ana fionga. And even in this church, I don't care how you do your life. I want you to know the truth and live the truth. Pena mo tato tal noer ka ngele ila onga sa le afe mafe fia pili ongo ka aka kasi la var famasino. Olea, ngole taunu ungo le tato tapu inga. Oi, o Iesu. Kasi la var famasingo. Daniel and these 3 Hebrews knew that. Ngai loa la olia. Imagine. Kako wo mai uma
whaimekal kuspaia, wa ami le tupu ale sili. O fai pule, o ale sili, o Iesu e tupe, o le Iesu e kusi o lo ia. E o mai kangaka ka ua, kangaka lo ia le pule tono le malo. Fatasi matangata uma. O mai lo o whakongunga, a ka mai lo pese kako ifo uma. O kangaka le ifo, e lafo e lafi. Can you imagine yourself in that situation? Can you imagine how many of us will bow down to this kupua? When that order is come, ile kupu lo whapenganga ifo, makari kongu mai lalang. Will you be able to stand? E mawhai o e ngā tū. Awhi mai, wa vaai mai kangaka ia, kalitaia, pe sarafa sa mua. E ifo o makangaka, ai ko kolu lava la ese ai, e leo ifo. Lero kan paraphrase, ko kala leo ngai umi, o lo lau lia, whi mai, lau a fionga le tupu, so i fua e whavavau, listen to that. So i fua o e whavavau, la mo kupu, o leo o li sa ukai e ko kolu, e leo ifo. Why was that? I say, I'm going to ifo lau lia. Everyone is bowing down. Everyone is worshiping this God now. I'm going to ifo lau lia. Do you want to know? Do you know? They know who is the real God is. Ngala ko lopo aile tua moni. Mea whakoi, ale loe ole tua moni, e ke koe pupula e se lea kuanga ke ifo ai. Ale loe ole tua moni. Whapea lava oe iskemi o saolo ua kua. Whawhenga ngā e loa selo kua, wa e whaia mea e le tusai ma le whasingo mai ar kuspa ia a le tua. E kele mea le leima mea fōringa sao, a e leo whakongo mai ar kuspa ia. O le ala mea sao keu siano, o le mea le whasingo mai ar kuspa ia e whai. Whakaikainga laka mai, e le whaiangi whainga maangeka, e le whaiangi whainga pau, e le whainga valvalenga ngio so songa. Mangi whainga kala peye rap, iko kongo le loku a le tua. O ingi whakonga apenga, le ai e fōringa maa, ngai amakalia laulangi uma, a le tusai ma whatonunga a le tua. That's why I'm saying, the true way of worshiping God is according to the Word of God. Don't just come with your own agenda. Don't just come with your own way. Oh, I like this way, I prefer this way. No, there's no many ways. There's only one way. It's God's way. And that's the way e kaungkapua i tātou le tua. That's why mea ngā le PC ai leo li ia i le kapua inga se leo whai. Se le kua, se le kapua inga. Imagine, whia awhio kāka a ngā oe, maloko o lua, maloa kali, ngā ko ke la ese ia, ko ke le ifu. A piko silinga maku ia, a le ifu, e la fua inga i le pafi, i le afi, o ngā amu asa, pe o ngā o ina i tātou. Ke le la kemi, e whai e tātou le tapua inga. Whai out of fear. E whai o ngā le popole, whai o ngā le fefe. Some people, they only do right. They only live right because they're scared of the consequence of being wrong. You're not worshiping God because of who God is. That's why we worship God, because we know Him. We don't worship Him because we fear hell. Kako kere kapua le tua, o kako kere fio se oni. Kako kere kapua le kua, o ngai fia manuia o tatou ainga. Tatou te le tapua le tua, o kako ke fia ola malolo ina mamau o loa, ile o langa le nei. That's false reason of worshiping God. You worship God because you know He is God, and He is worthy of your worship. You worship God ona ua e loa, e le aise si mea ka kaunga kapua iei, ngā o lea tua lava. Ngā whaia oe, mo le ngā wha kasi o lea, o lo tapua i le tua. Ai umang whai met whakongunga ngā lea tua, a wunga i whaisea kua ese o luma, ai sawe, because your God is a jealous God. Whawhianga e whawhua le loto o lea tua. I le se selo fa mua, le se selo kapua inga, le ese o me ke popole ai, por se selo kapua inga. Here, people worship because they fear. O le olea ngā mai, ngā langa ngofo i kūlanga, ngā langa whai pule lesi, ngā langa accountant lesi, ngā langa ngā loia sili lesi, o ko whinga le tupu. And because of that, they bow. They're scared of losing their position. E fefe, ngai kulia i la tō matūlanga wai ai, wait and see.
and prepare yourself. Comes a time, e o ai o kulanga nga. E o kule e o malanga luenga, o nga loa tua. E o ingo si ai o nga loa tua. E o fasi o ki ai o nga loa tua. Whalonga kala lau lia. Ngala o kulava li poki whamel tupu, wala au lau ringa o mai. Okay, Sataraka, Mesako, Mapetaniko, e moi lava ko kele ifu. O le arko mafuanga, ua pe e ko karinga, ua se e arko whaikau, ua le la ngonga e au ko le pese lenka. Ako I ka ko pese le kova ngō muli la. Ako I ka mai lo whaili, whapau maifu. Comes a time, church, you will hear that sound. Lo ova ngō muli la, ko I ka ko lo pese whapau maifu. You know, ke lor kale kakai lo le mea moni. Listen, whalonga, whaikau e ngā leinga, hamerka le raulia, le tū poe, if I paraphrase, aua le mai maua lo kaimi. Because we were not going to bow down, and we were not going to worship your God. Do you have the power? Do you have the strength? Do you have the ability to be outstanding? To be the different one? To be peculiar here? To be the one out? O ia ole mana male loko kele. E o mai leo langi whapea. Ai kunga oe mo le atua. O ia ke ole le mahalosi. Let me assure you, if you do not know God, no way you can stand. Ai le loa le atua, e le mawhai, e le mawhai, e le mawhai, e le mawhai e oe o ngā kūpea o me whengata. No way. No way. You cannot stand. When this hardship hits you while you have no proper knowledge of God. That's why it's so essential for us to know who this God is. That's what hold these guys. Why? Because they know their God. He is able. Our God is able. Our God is able. Our God is able. Our God is able. But you know what? There's something between that, my God, and able. Look at this. My God, whom we serve, is able. Many times we just worship and say, oh, God is able, oh, God is able, oh, God is able. But we miss our responsibility, what? Serve. Our God whom we serve is able. You can still say God is able, but the indication of the true recipients of this enablement is the one that work. Make sure you're not worshiping because you fear hell. Make sure you're not serving God because you just want to be blessed. Wrong reason of worship. Make sure you know, even if God is in hell, and He wants us to go to hell, that hell will become heaven just because God is there. So we'd rather to be where God is. Because you don't want to go to hell. Wrong reason. And you know, what makes you get there, you have to keep that in order to be there. E ka kauwhenga kuma o ongo e pe ai o. Leo kusi upu, leo wali sili, leo whaipula sili, leo lawyer sili, leo accountant sili. They bow down to the king. Halu le ora. Menga whai keke whikako me o politician sometimes. To be honest with you, miske me ika roko loya, le aimas politician ke kar kongo e au hea. I'm not saying it's trustworthy, but it's my own problem, my own personal problem. I don't trust anyone that is in politics. Because,
Exactly what this king did. Lord kei mea liali le mea moni. Okay, tatou umo le malo, ifo le tupu lea. Ai whaalongo le kalalau li ia. Le tupu, ua le ava le au yuta, le au sautaia, ia te oe. Ua le tapuai I lo tupu. Listen, who's really the king here? Who's really the God here? It's not the idol. It's this guy. It's the king. Ele ava Nebuchadnezzar kapuai kupu. E alang kapuai onga le ava Nebuchadnezzar. Comes a time, people, comes a time, church. E whaia e ole tapua inga, onga holo popole le vā matangata. O lo wawan whewhi au, ki nganga ele whia kapuai o lo pole le vaai al pulenga ki ngang sawala ia le fosi. But your heart is not there. But these guys, they did not care about the king. Ele yava, ile tupu, Isaiah, because they responsible to the King of Kings. O le kapua inga lai loe la tau, ua nao le tupu o tupu, le atua o tupu, le atua o atua, e kakau ia le tapu inga. Isaiah, because they know their God. Na latu lolo latu tua. Do you really know your God? Do you know your God? Do you know the God of these three Hebrews? Do you know the God of the Bible? In terms of age, these guys are young adults. And I was thinking of my own children and the children of our church. Will you be able to stand against these things? E mawhai e oe ngā whai atu, ifo pe alau kou au au tele ifo. E mawhai e o kou ngā whai aku, pule oe ma le ulu lea au kele ifo. E mawhai e o kou ngā whai aku, kusa lava po e whalpui pui au kele ifo. E mawhai e kako whangau, e mawhai e oe toa ma alofa ngā whai le melea. E mwhai oe chai matupe, ngā whai aku, pule o koko me whai au kele ifo, kasi le kua kapua e. Can you do that? Currently, I doubt it so much. How can I know? It's your inclination towards the Word of God. O lo ngongo ka inga malo o lofa le upu ale tua. La kele ka kou peo papo skola whangai, I say basic knowledge of the Word of God. We think we know. I say whai kauka kuspa ia. Basic truth. Se ka kokakalo. Aso mai ngai se nepukane se aso ngai, mawhai mai, le lalo langi uma. Ifo kupua lea, o lele ifo, o lea afanga. I bet it so much. O lea mawhai e oenga whai aku whanga. O kere ifo. Asea. Lang fe e whaingo fia le alofanga. O le alofanga, everyone is doing it. Everyone's doing. Nga ka koa ko kon se ai longa lai loe le tua nga ngei ya. No. Everyone knows we human. Those are the excuses everyone we human, we make mistakes. No, we're talking about the worship of God here. I alang compromise oe because you don't really know God. E ke le ilo sua mali o le tua, e ke le ilo fa maoni o le tua, e ke le ilo le mana o le tua. Me ngai alai na compromise oe le upu a le tua. E lo ka umalai o farsaya sa o lo tapua i le tua. Not everyone that goes to church on Sunday are worshiping God. Why I say that? Not everyone knows this God as they ought to be. How can you worship someone that you don't know? Then you just one of those people in Karangoi, i Paulo o Filipi, I think. Oia ko kapu, me ole tua mātou te lei loa. Oile kua ko ke lei loa. Ele se me ko kapua I lava I le tua. Po le tua le pere, there is God that you're worshiping. If not this true God, it's the God of this world. Oile God of this world, Satan, the God of this world blinded their eyes from the truth. You know why some people are so hard to see the truth and learn the truth and no love for the truth because their eyes have been blinded. By who? The God of this world.
the God that the world are worshiping, the God that moving and controlling everything that's going on in this world. Ai ngofo le lalo mai dava ai le fale nganga ile nga solongo mele yai e kupu e o lava tonu ngole ole kasi le fainga malo ile lalo langi ako kasi le kua ai se le tua. That's where we are heading to. Menga fai fongo ia kai kai fai fongo ia kai kai fai fongo ia kai kai. That's where we are heading to. Pe ku mai la fast, pe ku mai le chao pipi, pe ku mai le leipa, pe ku mai le crane, whatever will come, everything is heading to that direction, believe it or not. We cannot change the world's changes. Ele mafai ka ko, onga fai swinga le, o me tatou e fai ola, o le mau le le no fo ali o le tua, pipi a Iesu. Wa e o mai aso ke fa longo le alanga le. A ka kulor fa ili. Everyone. Oto uma fa pa u maifu. O sili. E ki fa pa u. E ke ifu. You need to know your God. You need to know your God. Ele tu ua ele tua. Tatou, he will never. You know, when you are a true worshiper of the true God, you are signed up for trouble. That's the truth you can see. Pero ngofako, e alanga ola le leile skersiango, ele ilonga lava nga ola le olanga kaunga ola. Alanga pe mea noa ya oe le palau vale o loa kali male a mio pa a loa finge, because ele o matua e loa le unga o le olanga malisa o le mea la tatu te. I know some of us. I know some parents. They try their best. Ele umalava falong kafa, but I'm talking about the overall principle here. Me ala nga le leila moya ala ke loa ele o sa o malelei me loa nga. Mafo nga ala nga le lei ia masa loto lo ma fa ala ke loa ele o le leile lua unga ali I le tua. It's tupu whenga tā. Le whai o tātou matangata tapua I moni lava I le tua. Ele o le compromise o le upu o le tua. Ele o le whewhi rau ri e le afi. Anga whewhi le afi. Eifu. A le sau, a pēr wha waulo whaikau. Hamai. Ona whai atu lea o ia I tangata e sili. Ona tutoa. Ona whai upusfu fiko mai. Ona tumo e leo ne pkanesa le ita tele. Ua ese le tu o ona fufonga ia sataraka ma me sako ma apeteniko. O la lau kala, ua matua I whei kai la vai mai kale lau li lea. Ai peitai. A le o lea. But even if he does not, kusa lava pele tali mai le tua. Ava penga kalo le tua, la se menga manga oi, ai le tali mai le tua. Lango fa longo kaka. Ma fa le tala le. Oh, it's the sermon I watch on Facebook. He say, "Makara vefe au. My God, now is your time to do me a favor. I've been serving you all my life. Who cares if you serve God all your life? How me fai? Lean me fai ei oi. Serve. God owe you nothing. God owe you nothing. God owe you nothing. My God, I serve you all my life. Now it's time for you to do. No way. That's arrogant. Ola se fa mo lungo nga mea I le tua. A fa pek fi mga kakalo fa malo longa le tua. A le lo counsel with God. Le lo deal. Ke lu le deal ma le tua. You don't do that with God. Why? Wrong understanding. You don't know God. Mga kuspaia. Ele soala upule o ia maltangata. He's not man. He don't cancel with God.
He doesn't counsel with men. And God asked me if I can permit him to do. That's straight from hell teaching. God doesn't need your allowance, your permission. If you want to do something, he will do it. Sometimes people, but when I give my life to Christ, it sounds like it was you that makes you saved. It says, he's knocking on the door. Let me tell you something. If God wants to save you, he will save you. He's not going to knock on your door if you don't like him or accept him. He's going to run through that door. He will break that door just to save you because he wants to. Who are we to say no when he's sovereign? He can do whatever he wants. Or explanation, definition, attribution. He can do whatever he wants. Save you or not save you, he can do whatever pleases him. And thank God, it's pleased him to save us. That's why we're here. He saved us. That God, these guys know that God makes them faithful worshippers of this God. Make them fearless. Menga popole la ulia po ai efo au ai le efo sia ngala ko lolo la to tu mai kusa lava pele la ve inga mato ang le ko kalangol kala u ka ko lolo matanga man fai unga. And at that time, in the context of moment, these people don't know whether God's going to save them from the furnace of fire or not. Fa mai o lo mato o tua o lo mato o ona yai na te mafaya ai o mai fa upu lalo is full valva mai ai petai pe ngake le faia foi. Pe ngake la vea inga mako, pe le ai, ma tau te le ifo lava, iloa tua. Ko ai ngā stability ngā, ko ai ngā firmness ngā, ko ai ngā mausali ngā, e iai le tangata, uanga iloa le leile tua, ko e whakawhala kala lea, whanau le tua, you can never stand firmly. You can never staple. E le mawhai o ngā tū mau, pe a o mai whengata, pe a le iloa o iloa tua. Pe ale iloe o anga va o lo tua po ai lo tua po a me mafai lo tua na ike me ke kalo ai ia saur kama kau ai oso mele anga vale o le kusa malo mangao fsilingia o ele ability o le tua. God know what he's doing. God know exactly what he's doing. Kanga kau sky mafalongo le tua no compromise a makala vele a makape fe kau tala le fe mai wa mai me ai el tupu ele fi ai ele uli. O la ale mea ngali alinga o tangata e komiti lo lato o tua. O mai la fauso songa mwhengata lai malosi le tua. O lesi mea ali i e ko a anga mauskai maka puai le tua atu tupu ai whengata. Where is fairness? Well, you better ask Job. Whamaka kuspai o le tangata o saolanga a mio. Alan mea kupu. A whea ngai ma whaingata. Ele i whasiokia ele atua roko rua. Ele i whasiokia ele akua soua kali. A mai o iopu whasioki ronga ainga. Whasioki langa whangau uma. Ave malanga oloa uma. Ale arangkala. Whai mai. My Savior lives. Why he say that? Because he knows he's God. Koe a mai lo le akua isi whangau o sili akule au le lei ma le aka mai. You know why you're going through some hardships? Because when God goes through his plans for your life, that temptation, that test is there. Your name is right there. I will give you this. I want you to know only me can change that. God knows his things. He knows. That's a general principle. Your kumau, your meno, your dwelling, or your staying with God is not a condition of your salvation. It's a sign. It's an indication of your salvation.
Le la fa kua e le tua le tua ila tau e tu mau ia te ia. Ke le lau kaimi. Tatou te whai mai o lo tatou o tua. Ai le whai e tatou me mana o le tua ma le usta ia e tatou le tua. But even if he does not, a pe tai a le o lea ma tau te le ifo lava I lo tua. Whamei ile ai saianga sfulu lua whai upo lua mai, I will trust and not be afraid. Proverbs 29:25, whamei, the fear of man brings snare, but he who trusts the Lord will be exalted. God sometimes can only be seen when the saints are going through hardships. Why I say that? Aki kilo I femen kala nip kanisa ianga kula fale o fasa monga le fasa me ufa ku nip kanisa kula fale. Mar ko kolunga la fo kong le afi. But I can see four. Afe mela ulia sa o lau fionga tupu ngar ko kolu. You listen to what the king said. Fe mai o ke va ai ku kakalunga fale e fa pe lava o le alo le tua. Well, put things in context. This is a pagan god. No one have seen God. And he doesn't know God either. And me kala kamaloa, I can see, o lo ke vai aku, fa pe lava o le alo le tua. Ke loa, au ke alo, au ke sola, au ke ma, au ke fefe, e whainga tā whea ngai ma o le olanga. O lo ke whai aku, e loa le tua o tatou tinga. Sometimes that pagan family, that pagan man, that non-Christian guy can only see God when you go through the fire. Anga lela fora o lia le afi, e leva ai nepuka nesa I le tua. And sometimes, church, people, the world, can only see God when we go through fire. Fo I mai loi fafo, fai songsonginga. Me aku songsongi le ulu, songsongi le ofu, le ime se mea ngamu. O le ale le mea ke iloa e aunga, o le makua ha'i. Ato toa o le lave inga ale tua. Ele I mu, le se vai pe sau e mu le lima, mai o se laulu, o koinga sai langa sai pe fai kau, sai ofu vai, sai ma ofu kingo, ma ofu kala loa. Pau lava le mea le afi e fai a oe, o le fasa o loto oe. O le afi ngā mai, o whainga kā ngā mai, ma le wha moe le peti ai oe. Alan me lo kupui, ma kala I fili la uri ia. No, don't look at hardships ongi mea leanga ma me fale tonu. Look at hardships e a mai e le ali o le langi e ala le fatananga le tua fa penga o fa sa o loko I kaku. And again, fa ko ai lava I le langi I le tua I nga o fea ngai o mati nga ma whaingata. They want to see po fea ke mi ngoi ai. O fea ke oso I ai pe a kupu whainkai ai. Looking for help is one thing, but finding the right help is another. Our God is waiting, and our God is watching us, His worshippers. O ia ke ole malosi. O ia te oele anga ba. E te tutu mawai. Kusa lava pe o laulangi a koa. E a kensi lo tal tonu. O ia te oele wha tua. E wha pēnā ona e whai atu ai. Pule o kou male me whai au. Ai o te le ifo I lo tō tua. A hao mai ngā kaimi whanau o le tua. E mawhai e oe. O ngā tali atu. I le lololangi. Malo lato o tua. O te le ifo lava I lo tō tua. And before I pray, let me stress this truth again. Whakae ku maula vai le tua, pea I loa le tua. Awole fiu e a onga. Awole a onga tae ma fau ia o onga le loto ma onga whaingata ale tuspa ia.
The deeper your study and your knowledge, the profound is your understanding of the Word of God and your discovery of His Word, the higher the truthful of your worship will be. And the firm of your stand will be. Whakaku mauma mausali oe, e whaaika ngā kā oe, e whaavai ngā kā oe, e luluinga ngā kā oe, e whaamusua ngā kā oe, pe a e loa, loa tua. It's a key, the knowledge of our God. May God bless you. May God give you the strength that you need to stand out from the world, to be different from the world. We are not of the world. We're different. We're the enemy, not the friend of the world. We are in this world, but we are not of the world. Nothing in the world will please us. Nothing in the world will please us. Nothing in the world will satisfy us. I mean nothing. Make sure this God is your God. Make sure you have a heart to know God, because He will honor the desire of your heart. He will reveal Himself to you. He will make you know Him. And when you have that knowledge, you'll have the courage, just like these 3 Hebrew boys had. Mausari ai, na Tatou sa valinga. Whamnuia lea tua e lo lotu e tusai ma le whamanatu ana whiunga pa ia.